asja pärg, kes teisi ei kiusa. See on hea sõber, kes mängib teistega. Hea sõber peab jagama ja ei tohi teisi kiusata. Hea sõber ei kiusate, see on lahke. Hea sõber on see, kes hoolib teistest. Hea sõber lohutab teisi ja aitab kõikida, kellegi midagi vaja. Näiteks kui hea sõber on suurem, siis ta võib-olla saab isegi anda selle asja talle. Mina kohtusin koklisetega siis, kui ma alles Tita olin. Ja ta on minu parim sõber. Minu parim sõber on minu õde. Mina kohtusin oma sõpradega lasteaias. Ja mu parim sõber on see. Ma kohtusin oma parima sõbraga Tallinnas. Ma kohtusin oma parima sõbraga lasteaias, kui ta tuli sinna külla. Minu parim sõber on elab Soomes. Mina kohtusin oma parima sõbraga lasteaias. Ta nimi on Saamel.